Ceann Feadhainn le Polly Dunbar. Reub Ben am pàipear bho phreusant. Dè bha na bhroinn ach Ceann Feadhainn? "Halò, Ceann Feadhainn," arsa Ben. "A bheil thu ag iarraidh cluich còmhla rinn?" dh'fhaighnich Ben. Cha tuirt Ceann Feadhainn càil. "A bheil còmhradh agad idir?" dh'fhaighnich Ben. Cha tuirt Ceann Feadhainn càil. Dhìogail Ben Ceann Feadhainn. Cha do rinn Ceann Feadhainn càil. Cha do rinn e gàire. Tharraing Ben an drèan a b' fheàrr a bh' aige. Cha do rinn Ceann Feadhainn gàire. Chuir Ben air ad aighearach agus sheinn e òran amaideach agus dh'inns e Turban na Tunnag. Cha tuirt Ceann Feadhainn càil. "Ò, am bruidhinn thu rium ma sheas mi air mo cheann?" dh'fhaighnich Ben. Cha tuirt Ceann Feadhainn aon fhacal. Phut Ben Ceann Feadhainn agus chuir e a-mach a theanga ri Ceann Feadhainn. Agus chuir e a-mach a theanga ri Ceann Feadhainn. Cha tuirt Ceann Feadhainn càil. Thòisich Ben a' fanaid air Ceann Feadhainn agus a' magadh air Ceann Feadhainn. Cha tuirt Ceann Feadhainn càil. Cha do leig Ben air gun robh Ceann Feadhainn ann. Cha do leig Ceann Feadhainn air gun robh Ben ann. Sheall Ben Ceann Feadhainn ri rocaid a chaidh suas dha na speuran. Thill Ceann Feadhainn air ais gu talamh, gun aon fhacal a ràdh. Dh'fheuch Ben ri Ceann Feadhainn a thoirt do leòmhann airson ithe. Ach cha tuirt Ceann Feadhainn càil. Cha robh leòmhann ag iarraidh Ceann Feadhainn ithe. Chaidh Ben tro chèile. Cha tuirt Ceann Feadhainn càil. "Can rudeigin!" Dh'ith leòmhann Ben, a chionn 's gun robh e a' dèanamh cus fuaim. Bhìd Ceann Feadhainn sròin leòmhainn cho cruaidh 's a b' urrainn dha. "Ugh!" thuirt an leòmhann. "Ò, bhalaich ort," thuirt Ben, agus thuirt Ceann Feadhainn a h-uile càil a-riamh.